It's going to be a success. Same. All right. Easy for them. Mara la mathuke ngempela. Ibubo ipabulu tontoni. Ngobandla takalani. Yafutha kanjalo. Awudlala ngingane? Uba gentle. Alright, so ngibona ngomhla 15 Botanical Gardens eMbombela. It's going to be an amazing experience. Please come through and don't come late. Qala early. Ngoba isikhathi? Go 12. Alright. Yeah. Sharp. See you later. Webafethu namhla u13 namhlanje bafethu u13 namhlanje bafethu ayibona yonke siyashaya countdown ke manje u13 namhlanje kusasa u14 Monday i15 ukuthi ukuthi yini kulapho ke kwenzeka khona isummer experience bafethu summer experience lapho ke intombi encane yayibona yonke ena 3 years segaming yenza event yokuqala lapho sikhuma ubani lapho sikhuma ngayo ke le ntombi eza kahle ezimisele umsebenzi wayo which ubani lo Lalita Aphiwe bafethu nayibona yonke so make sure ukuthi nawathenga amathikithi wenu bafethu thengana amathikithi wenu bafethu amathikithi akhona bafethu general 150 VIP 600 thengana amathikithi wenu thengelani ngana amathikithi wenu amathikithi wazo because ipasile ingane mele zahambe zobona uletho lapho nalethi una beMbombela lapha yana eMbombela lapha eMpumalanga lapha event yakho yenza lapha yana bafethu so yenzani sure ukuthi nithengele ingane zena amathikithi bazali siphasile ingane ziyadinga ushawa umoya zivumeleni zihambe zobona ama celebrity performa lapha ngoba i-event bafethu iphethe line up enhle kakhulu okay bazobe lapha yana oNontokozo Mkhize uzobe lapha eperform bafethu Kwabe Twins uzobe lapha perform bafethu Mawelele uzobe lapha perform bafethu Black Diamond uzobe lapha perform bafethu Usisi uzobe lapha perform bafethu yazi ngibala ntoni na kuyogcwala lapha even wayena lethi be perform lapha yana bafethu nayibona into le vumelani ingane zihambe zo experience bafethu isama naye uNandi Aphiwe bafethu lokumnandi indlela esimangele same time ulalento yenza le event because ufuna ucelebrate ibirthday yakhe nama-fans wakhe nayibona yonke ezimazi ukuthi yazalwa nge-15 ingakenze nge-15 the event le so make sure bafethu nithenga amathikithi wenu make sure ukuthi nayo umsupporta laphayana ukuze kufezekiseke kumele kufezekiseke bafethu nayibona yonke because is out kancane bafethu make sure nithenga amathikithi bafethu make sure nithenga amathikithi bafethu na kanjani thengana amathikithi